Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le sui usufono mo Vaisigano Nu.1, o le Sui Minisita Lagolago foi o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le sui usufono mamalu e te tulai mai mo le faaauauina o lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E talitonu foi e le toe umi se tala. Sa i ai le agaga e talosagaina i le Minisita o Galuega Tetele se falemaliu a lenei itumalo. Ae peitai ane faafetai, e momoli ai le agaga o le faafetai i le sui usufono o Vaisigano Nu.2 mo le tou silafia, ia o la ua maea ona fausia le falemaliu o lenei itumalo. Ia afai foi o lata mai nisi sui usufono, ia o lea ua tatala le falemaliu, faaaoga aua le pe a oo ina tutupu ni faalavelave i tou itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te talitonu lava ua lava foi ia upu, ae momoli atu le agaga o le faafetai tele i lau Afioga e tusa ai foi ma le faafoeina o le tatou Fonousu i lenei aso. E momoli foi le agaga faafetai i le mamalu o le Palemene i le lavapapale ma lava onosai. A o lau tatalo i lenei aso, ia alofa le Atua e faamanuia mai, faamanuia foi le Afioga i le Palemia aua lana siigamai. Ia alofa le Atua e foai le malosi, foai foi le manuia ia te ia. Faamalo foi i le faletua le lavapapale ma lava onosai i atunuu malulu. Ia ae tatou talosia ia ia vave ona faafoisia le malosi, ia toe foi mai i se taimi vave i le lumanai, tatou feiloai i le agaga fiafia. O le mea lea, ia manuia le Fonousu a Samoa, ia ae ola le auauna. Soifua ma ia manuia. Ia, ua faamalo le sui le ula i lau faalelegafulu i le Maota i lenei vaega o le aso. E mautinoa lava o lo o faafogafoga tapuai mai lou itumalo. Faamalo le saunoa i lau Afioga i le Minisita Lagolago o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Ia, ua tele foi lou sao e tusa ai o le Tala o le Tupe, ia aemaise foi o lau Afioga o se tasi sui lea o le Komiti. Ia, o lo o tuu atu pea le avanoa o le Maota mo nisi sui usufono e fia saunoa. Ia, ua avanoa le Maota. Ia, o lea ua maua atu o lea ua tutulai mai le sui usufono o Vaisigano 2. Ia, ua avanoa le Maota, saunoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota, lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene o le Fonousu a Samoa. E i le lagona ia e faamua se faafetai i si ou tama matua ia Malolo, faafetai mo le lauga faataupou. Leaga e faigata le ta vaa seelua i lo ta fale Vaisigano, e matua le pule ia te oe Matia Matia Ituau. Lea foi na seu tapuai ua maea foi se faamanusina aua le tatou vaa seefa, le afioga ia Aeau o le leo fili ma puletuu, e a le afioga ia Taituave, o mamalu ia aua Siuasave. E lelei lava le Atua, e matautia foi le Atua i aso uma. O aso uma lava e lelei ma matautia le Atua. A ou vaivai, ona faasaga ae lea o ou mata i le mauga, e to mai e le Atua le malosi. O le Atua o le pule, o le Atua na faia le lagi atoa ma le lalolagi. Lau Afioga i le Fofoga o le Maota, Afioga i le Fofoga Fetalai, e ui lava ina maotua ma faagafua le nofoaga, ia ae magalo lava le vai o Puna e teu ai ma tausi le va nofo lelei ma le va tapuia ona ou tu atu ai lea ma le ava ma le faaaloalo ma le migao tele. E i ai le talitonuga, o lea ua mavae atuvasa, a ua taoto foi le aupeau loloa, ae a galu fatiauma sa seefolau ai le aupeau, le foemua i le tofa momoli a nisi o sui usufono mamalu o le Palemene i le aso ua tuanai. Ua mapu ai la i falematu, a ua mapu foi i sasaga saunoaga ma faaifo i atimalie le puna o saunoaga, ae a le tanoa faalele. Ae taoto foi i tialologo o alii tiaseu le vagana fetalai e taumolimoli ai ma tautaui ma tapui ai mamalu o Samoa ua potopoto. Se ua moni ai le upu e fai ou laueleele, fai mai ua taliga lava e fialogo le mauga e matautia, o le mauga o Lealuga ma le falefa o Sataua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa taofiofi iumaea lava se lagona, aua e i ai le talitonuga o lou sui usufono, o le ala o le manuia o le faaaloalo. Sa seu le manu ae tagai i le galu i lau ao sinasina o le Maota. Ia ae le gata i lea o tama matutua na mua i malae, aua o latou o lauia o Tiafau. A o so tafaatauvaa, e na o se tama meamea o le Nofoa nei. O lea e tau faufau ma tau fonofono le ulufau e tapena ai lou vaafolau aua le valaauina. Tau saili foi se laau tuua i le vaomatua, e fia faalele le tia e tapui ai le lagi tapu, ae a le lagi tapui. Aua o le mea moni, e le faigofie ona faatumu seevae o e na muamua mai i le Nofoa lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le talitonuga o lea ua maea ona faapuna le atu o le sela ma momoli mea i Matautusa, ae lalafo foi upega o manu i mauga o ao ma fata o tupu e sula ai le agalelei ma le alofa o le Atua, o le Atua pulepule tetele, o le Atua o le manumalo, o le Atua soifua, ua mafua ai ona tatou fetaiai i le magafetau soifua, a o le Atua ua tatou oaoa ai i faleseu ma saasaa i maa o malie. O le mea moni lau Afioga, e ui lava ua maea ona paniniu ma faalauatea paia ma mamalu o Samoa i ona sa eseese, ae a ona sa le avea i lona falalesee, ae a lona pa e le solo ma ona papa e le gaee i fofoga mua o le taeao. A o aso ma taeao faapenei lau Afioga, e tupu pea moegaluaga i le loto ma lagona. O le fesili pe aisea? Aua e tele aso e le lauaso, e tele foi taeao e le lautaeao, ae faapopo foi ni aso ua ae le tuua aso folau. E le toe maua nei, ae foufou a taeao. O le a se lagona, se leitioa a lagona le iuleo faitolo. E ui lava ua maea ona sio tapui e le Tuitoga ma lona auvaa le vaisa o le Tuimanua, ae sa fia gagana lava. E le tio foi le auseepapa a nanau e faaeva le muaiesina pe a maea ona faafuluina, aua e maniti ai tino o tamalii ma tupu ae tafitifiti ai tulatoa ma faleupolu. Le tio foi a momo tama ma manaia i vai o tausala, ona lagona lava o le meemee, ia a o le lagona foi o le fia auai. Manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faapena se lagona o le sui usufono o Vaisigano Nu.2. Se ua ta fia pai i le vai o Seutatia i Mulinuu ma Sepolataemo, a o le naunautaiga foi o moomooga o le tausala na fia taele i le vai Mataiva o le Tuiaana. Aisea? E fia saili se lupe i le tuavao o le Vaisigano, ae fia atue se atu i le gataifale o Faupapa, leaga e faigata le faafofoga tapuai a si ou itumalo. Fia togi se maa aua le paepae o Tiafau ma lafo se aso aua lona tala. Lou itumalo pele o Vaisigano Nu.2, tapuai maia, seu ane i ou fale tapuai, silasila ma nonofo e pei o le maota o le Tuiaana, ae se i faaaoga sou faatauvaa se i tapena so tatou sao ia manuvao aua le Fonousu mamalu o Samoa. Samoa atoa, Samoa ua potopoto, Samoa aitaumalae ma Samoa aitaumalele. Tapuai maia si ou itumalo pele. Ou te manatu o upu e fai i eleele nei o le fale Tuamasaga, ne i osoaina le lua loto o le itutolu o Sagaga o le Faleono o le Atigaga, Faleata ma le Gafa, pe ou te taia foi le tu tafaitoa, ma ou tatala le taafi tualua na ifo ai le aso o le Aiga Sa Saumani. Se ua ou fia utuvai lava i le vaitā ma le vaimoea, o le vai na moomoo i ai le tagaloa o le folasa, ae ua fia faataumuaava foi lota vaatiu ma lota vaafolau i peau matalaloa o le vasa. Ia ae a si'u matagi o Faatonulā? Samoa e, o ou mamalu a o ou sa, o paia e sausaugata, a o mamalu foi e apoapogata. Ne i alu alu se tala, ona le atoa lea liu o le vaa, ona toe paia lava lea o lota mata i lota lava lima. A o le talitonuga o le sui usufono o Vaisigano, o mamalu ma sa o Samoa, o mamalu o maea ona tapui, a o tapu foi ua maea ona faalao i le lauga faaleupolu. E leai lava se poto, leai se vave, na te toesea le atoalio o le masina, aua ua mamalu ua taotoga i asa. Ae i ai le tala e faapea, afai e lilia le faasega i ulugalu, e sala ina lilia, aua e foufoulama le faaseega i tuagalu. A o le tala i itulagi e Atua ma Salevalasi, afai e tulilia le maimoaga nai le to ona o pisaga, sala na tulilia, aua o le vaaloa agaga, fai mai e ae le tosua ae moe le tolesua. Afai foi e lilia ona gasu pe asaasa le vasa o le Tuifiti nai le fale Matautu o le faamalumaluga o Malo, tulou utu o lou uso. E sala ina asagata, leaga e leo e ilamutu o le Tuifiti Lautalatoa, a o le tala e fai i le malae o Siufaititoa, e sosofagata. A fai mai o le malae o le vavau, o le malae o le toto, tulou, o le malae na alofisa ai Tafaigata ma Siutalaiovasa, le tauaitu ma le saofaiga. Ae tatala lava le upega o manu o le mofanatau a le ituau o Faleata, pe afai e malele le tapaau faasisina i le vaopipi ma tanumafili malie ma vaitoelau, ona velevele lea o le toaiga Tumua i Lotosoa, ae logo Puialii i le aitu tagata na faialaga i le fale Tuamasaga. Ona faasifo lea i Lepea ma Vaitagutu, lea ua maota tauave aua Tiafau o le malae o le faautugatagi. O le malae e afio ai Tama a le Fale, e afio ai le Tupufia ia Faumuina, a lea e afio atu ua malu tauee ai le Maota Fono. E susu ai Mataia, e susu ai le alo o le Malietoa, le susuga ia Seiuli. E afio ai Siliga ma Leumusa Siliga, e afifio ai Usoalii ma Tamapaa, afio ai le Galumalemana, afio ai alo o le Tuitoga, Itulua Satunumafono ma le Gafa Atoe. A o le lauga faasau o Faleata, e pola puipui le tauaitu ma le saofaiga. E pola puipui e aitu savali o Faleata, Faleafa ma Ulugia, o le tama matua o le saofaiga. E pola puipui e nuu ma le atunuu, ia ae taui le lauga a le tofa. Lau fetalaiga Ale, ma le inailau na au i lou aiga, Ulu ma le Aogamalie, Manuleleua ma le Falegafulu, Une ma lona aogamalie. O tama aano manava ia o tapunuu o Faleata e mamalu ai eleelesa ma tapufanua, lea ua maota tauave ai Tiafau i le aso. E fia toto le niu tuaoi, leaga e faigata le Atua i le lagi, o le Atua ua mafua ai le aso lenei. Ona ou faapea lea, faatulou ia te oe le Atua le Tama, le Atua Soifua, o le Atua pulepule tetele. Faatulou ia te oe le Atua o le Tolu Tasi Paia, le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua Agaga Paia. Faatulou i lou Nofoalii mamalu. Faatulou foi i le au ositaulaga a le Atua, o Tama Sa ma Tama Faasau o le Talalelei, o lo o tauasuina le ipuvai o le ola ma faanonomanu aua so tatou manuia, Samoa mo nei ma Samoa mo a taeao. Ona fia pai lea o se faamatalaga e fia afea le Tafatolu Fefaatauagai ma lo latou seetulutulu. Afio lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Afifio lo outou Nofoa se tolu, afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia, lau Susuga i le Tuiatua, lau Susuga i le Malietoa, lau Afioga i le Papa ma outou faletua. Afio lau Afioga i le Palemia, e ui lava toe tuua le nofoa o Tavita, ae i ai le talitonuga, atonu o le avanoa lea e faapai atu ai se faamatalaga i le faafeagai ai ma le falaefu ma le apulupulusia o tofaga. E na o le Atua e i ai le mana e faamalolo i lau Afioga le Tama o le atunuu, ia faafausia lou malosi aua ou tiute tauave. Ia i ai foi le malosi o le Atua i le faletua ma le nofo a alo, aua e le faigofie. Faatulou i le lua vaa seelua, lua Afioga i Sui Palemia, lau Afioga Toelupe Pou Onesemo ma lau Afioga Mulipola Anarosa Molioo. Faatulou i le mamalu o sui mamalu o le Kapeneta, ia ae tainane foi Minisita Lagolago. Faatulou i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Alo o le Malietoa Tuilaepa. O le mea moni, a fesiligia pe aisea ua manutoa ai Samoa, ua tele lou sao. Faafetai ia te oe le Tama, tulou ou sa. Faatulou le Sui Taitai i lau tofa Lauofo, o oe le Amomuo o le Tuiatua. Ou te faatulou i le Afioga i le Sao Faapito, o le Sao Papa, le Sao Faalenaoti, Alafalafatuna o oe Fiame o le Tuiatua. Faafetai i lou faiva ua ae i manu i lau tautua aua Samoa, ia aemaise le tou vaa seetolu. E le faagaloina foi matou nei ma nai ou uso tutoatasi. Le seei atu o le tofa ia Faalogo le Tama Asomua, ia ae a le fetalaiga i Mauu o le Tama Atua o le Fauono. E ui o lea ua fetalai Mauu, o ia lea o le a fai ma taitai o le matou vaega, ae ao ona outou silafia, ua ave i ai le taitai ona e leai ni lauulu, tulou. O paia na ma mamalu o le Fonousu a le Palemene, ia a o le faafofoga tapuai a Samoa, faatulou ai i Tama ma o latou Aiga, o Aiga foi ma o latou Tama, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Ee, Aiga o Papa, Aiga Sa Tafaitia, Tafaitoa, Tafaifa. Ae a le vagana e tausi ai malae o tofia, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faatulou foi le Faigamalo a Tutuila ma Manua, afio lau Afioga i le Kovana Sili, ae a lau Afioga i le Lutena Kovana, le Peresetene o le Senate ma alii Senatoa o le Senate. Afio le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene o Tutuila. Afio foi le Faamasinoga mamalu ma le afio o le Faamasino Sili. O mamalu ia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ae matua le tuu i Malaetele, aua o le malae e i ai le tauaitu ma le tautagata, aua tootoo o le Faleula, Faatuiolemotu, le Laau na amotasi ma upu ia te oe le Manuatele. Ona faapitoaugafa lea o se faamatalaga a lota faatauvaa i si ou itumalo pele. Le Vaisiganoe, lo tatou faletolu, Sataua ma Papa Sataua ma le taupou Fagasa. Ou te faatulou ia te oe Sataua o le ao mamala. Ou te faatulou ia te oe Sataua o le Muaau tasi, ma lou auvaa i Vao. Ou te faatulou ia oe Sataua o le Gafasa o Salevalasi. Ou te faatulou i aiga o Mavaega, Matautia ma le Satele. Ou te faatulou i le afio o le Valasi, afio Afamasaga, susu Sua ma le Favaoga, Ili ma Vaetoe, afio Tapusoa. Ae a lau fetalaiga Tutasi ma lau pola sisi e ola ai le tagata agasala. Lau fetalaiga le igoa o le nuu, lau tofa le Aluga ma lou falefa, ia ae tainane le mamalu ia Sataua. Faatulou foi ia Luapitofanua ma Ufagalilo, susu le Tagaloa, afio le Maopu, alaalatai Maninoa ma Aumua. Ae a Faitau ma Utuutu ma le nofo ituaiga ia Fagasa ma mamalu o si o tatou nuu i Paepae. Lou itumalo pele, e le i faigofie le tauasaga. Aisea? Aua e taaalo lava tama o le uso, aua e tasi le ulugafa, e tasi foi le toala faautama, aua o Sataua o le tatou faletolu o le aiga. Faafetai i lo outou talitonuina o lou nei faatauvaa, o lo outou puleto lea ua to mai sou vaivai, ua outou tagaloa tusi e fai au ma sui se i soo ai le fau ma le fau, ae fusi le fau o Malo i le nofoa o Vaisigano 2 i totonu o le Maota Fono o le Palemene mamalu o Samoa. Faafetai i lau Afioga le Valasi, e le o po aoa le lagi, tele lou sao, tele lau tautua, tele lou alofa i si o tatou itumalo. Faafetai Valasi i au upu faalaeiau, faafetai i lau lagolago. Aumaia lou tauau tatou tauave faatasi le avega. E le o ia te au se atoatoaga. Faafetai i nai ou uso na matou tauva, lau Susuga Sua Faavae, lau Afioga Tagaloa Tupou, ia lau fetalaiga Alopopo Siafausa. E ui lava ua tatou eseese ona o talitonuga ma finauga lava faale-Pati, a o lau fanufanu e le o le finagalo lena o le Atua. O le finagalo o le Atua e faavavau aiga. O le finagalo o le Atua, pe eseese lava o tatou talitonuga, a ia tumau lo tatou fealofani. Omai e alo faatasi lo tatou foe, aua o le tofi e le se tofi o Motuopuaa, o le tofi o le tofi o Vaisigano 2. Tatou alo faatasi ma tatou tutu faatasi aua se manuia o Vaisigano 2 ma lo tatou faletolu. Faafetai i nai ou aiga o atunuu i fafo, Amerika, Ausetalia ma Niu Sila. E talitonu o na tou te silafia, o uo foi ma aumeamamae mamae, o uso ma tuafafine, o tausoga. Faafetai i lo outou alofa, faafetai i lo outou lagolago, faafetai mo talosaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o au e ese le manuia o lou olaga. Aisea? Avea le havi o lou tama ua tele ai ou tina ma ma tele ai foi ma isi ou tamā. O le faamanuiaga lena o lou olaga e fia ave ai lau faafetai. I si ou tina sa i talia. Faafetai le onosai, faafetai tatalo. O si ou tina o Liva, o si ou tina o Sailau, o si ou tina o Kueva, o uso uma o lou tina, i lou aiga Sa Vaai ma Sa Lesatele ma Saleluga, ia aemaise foi lou aiga Sa Faumuina, o ou tina uma. Faafetai foi i nai ou tamā, o e ua faiilagi folauga, ia, ua mafua ai ona mafai ona faatino le aso. Faafetai uso ma tuafafine o tausoga, o ou aiga uma sa lagolagoina lou faatauvaa, ia aemaise aiga o lou nuu pele ia te au i Sataua. Sa taumate lava ma le ete pe tua ma ni a lenei faaga tama. Sa fesili foi i le Atua, afai e silafia e sui ai ou uiga ma ou faamaualuga ai, aua le faia le Atua. Ae faafetai ua topule le Atua e ala latou puleto ma lo outou faatuatuaina o lou faatauvaa. Ia tumau le loto maualalo, tumau le faatauvaa, ae faasili pea le viiga o le Atua. E faapitoa foi le faafetai leaga so o se tamā e i ai le tinā. I si ou toalua ia Corina o le teine Sa Lologa, o le teine Faleasiu, o le teine Leauvaa, o le teine Saleimoa foi. E tasi oe ae toatele naua lau fanau. Faafetai i si au fanau i lo outou tauau na tuu mai, tatou soosootuli e faatino lenei faamoemoe. Faamanuia le Atua ia outou uma ou aiga, lou nuu pele, aemaise nai ou tinā ma ou tamā. Ia si ou tamā ma si ou tinā, taputapuai mai Faupapa, lau tofa Galuo Tapito, lau afioga Tapusoa Tuia, tinā ia Taiario, le tinā ia Kigisi, tinā ia Loi, ia ae a le tinā ia Vaioge, tamā ia Tapusoa Eti, tamā matutua o lau sinasina o le matou aiga, faafetai. Na leaga e leai se isi taimi, te i ua alu loa ae galo outou, ae le mafai ona faagaloina Afia i si ona vao. Ae na i ai lea o le lagona lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i agai lava se faamatalaga a le Vaisigano Nu.2, ia aua le augaute Tala Faatatau o le Tupe. Mo le silafia e lau Afioga ma le Maota, o le Afioga i le Minisita ma le toatele o le Pulega o le Matagaluega, faapena foi le Minisita lea faatoa uma atu, o tama fanau a le Vaisigano Nu.2. O lou tulai atu la, o le malosi o le tino ma le malosi o le mafaufau, auina mai e le Atua, e matua lagolago lava i le Tala o le Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, faafetai i le Matagaluega, lo outou fitaituga aua le tapenaina ma le faasoaina o le oa Samoa. Malo le galulue, malo le tautua. Le aufaigaluega mamalu a le Malo, ne i faagalo outou, leai. O outou nei o vae ma lima, o outou foi o tuamalae ma tuanofoa e tua ai afioga nei. A le senoa outou, e le minoi le sa o Samoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ae a foi le Failautusi ma lou soatau, ia mamalu o le aufaigaluega o le Fonousu a Samoa. E le faigofie le latou galuega. Ae ne i te i ua galo ia te au, e i ai nai mea laiti e fia faaleleia o lou itumalo. O lea ou te fia afea muamua lau Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, lau Tofa Vaa Aoao, aua e te popole i le tala lea e fai ia maua i Safotulafai ma Namulauulu ma Namulauulu le tautala atu. Fai mai Namulauulu lea, o matou o le pule matua, ae Vaa Aoao o le mau a Namulauulu lea e masaga ai taua, e pei o le masaga a Utu ma Taua. Mea na e le mafai ai ona mavaevae tama ia. Lau Afioga i le Minisita, o oe o le pule, se i e seu silasila ane lava i le matou falemai. O lea foi ua maea ona afea i le lauga a nisi o sui usufono o le matou itumalo, e moomia lava nisi potu se tele. Ua tupu ma ola le itumalo, a ua le mafai ona taofia gasegase tigaina. E i alofa ifo ai i lau Afioga i le Minisita, ia ma tatalo atu foi i se fale mo le aufaigaluega o lo o faapena ona tausavali mamao e tautuaina lo matou itumalo. O la ua i ai le fale o fomai, faafetai ai i le Malo aemaise le Minisita ua maea atu nei, ae toe lava la o le fale o le aufaigaluega. Tatalo foi o lo o i ai le faafitauli o le sioki o vai e fofo ai gasegase. Tatalo i lau Afioga, tasi lea faafitauli ua tatau ona faafoia. E talitonu e aafia atoa ai Savaii. E i ai foi ma le faafitauli lau Afioga i le tau tulimamao mai o gasegase tigaina, e afaau tefa le tauala, ae fai se ta tatala le ta malae vaalele i Asau, fai ai se ta medevac, ia po o se ta helicopter e aoga mo Safotu, Sataua ma le Itusalega, tatou le maomao i tua. Aua o le mea moni lava, afai o le mai o lo o i ai le itula e ola ai, e le i oo mai i Salelologa a ua valaau le Atua. Afai foi o le mai e 2 itula e ola le oo mai Salelologa, ae a sopo le vasa ua le ola. O le tatalo lena i lau Afioga. Ia ma ou faamalosiau atu ai i le sui usufono mamalu o Salega lau Afioga Leilua si ou uso, aua e te popole o lena ua e faafofoga ua fetalai Malolo, o lea ua i ai le ta falemaliu. Pau o le mea o le ta tatalo i le pule faasoifua a le Atua, a muamua e malaga ua e taoto fua, ae a muamua ou malaga, ia malie lou loto. A o lea ua i ai le ta auaunaga mo le tatou itumalo. Fia afea foi le Afioga i le Minisita o Aoga, lau Afioga i le Laau na Fausia. O la e lelei faiaoga ae toe faleaoga e toe fia faaleleia, toe faaopoopo ai lava o ni potu e fai faapitoa ai ni tutorials a tamaiti. E tele le aoga, ua aolalo i grassroots e tapena atu ai le tamaitiiti e oo atu i luga i kolisi, ia ua faigofie foi ona aga i le Iunivesite. A lelei le siosiomaga, e faapena foi ona lelei le tapena aoaoina o le fanau. E tatalo atu ai i lau Afioga, ia, a o se siitaga foi mo nai faiaoga. Ia, e fia afea foi i lau Afioga i le Sui Palemia, leaga o oe o le Minisita o Galuega. O Fagasa, tasi lea nuu o le matou itumalo e taulai uma i ai vaafagota, aua tasi lea faamanuiaga o le matou itumalo. Ae se i seu silasila ifo po o le a le mea e le fai ai se tamai uafu e o faatasi ma uafu o le Matitia ia mo nai alia, ia ma se matou foi maketi i'a ia tu i Sataua po o Fagasa, aua o i e centre i ai le matou itumalo. Tatalo foi mo le matou taligalu i Vaivaimuli Sataua. O le mea moni masalo e leai lava se isi e le o po i malae i le mea na tupu i le atu Aleipata. E leai ma se aoga o taligalu maa. Na oso mai le tsunami na faaopoopo i le tigaina mo nai aiga. Ua lau maa ma tauai fale. O le popolega foi la lena lea e i ai le matou nuu. Ae fai se matou taligalu sima ona tutu mai lea i tua ae se i toe aliali lo matou oneone. Tatalo foi mo matou auala galue, ia aemaise foi auala e agai ai i tai, mea o lo o i ai le matou mataaga e fia avatu ai foi se talosaga i le Minisita o Turisi, lau Susuga i le Tuitui o le Gatoaitele. O Papa Sataua na tele na sili tauvaga-aai i anamua. Tasi lea matafaga silisili ona aulelei ae silisili foi ona tele o Savaii. Se i silasila ane ai lua Afioga i Minisita o Galuega aemaise lau Afioga i le Minisita o Tagata Tafafao. Ia, tuumuli sau tala i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, lau Tofa Lufilufi Fetalaiga Moefaauo, e a lo oulua faaseelua ma le Afioga ia Tilafono. Masalo o lea ua uma ona avatu faafautuaga nisi o lagona ma manatu o nisi o sui usufono. Ia, o lou foi lena lagona. E ui lava o lea ua outou saunoa mai e aua ne i ou popole, ae i ai lava le popole. Taua le naunautaiga lau Afioga i le Minisita, ia i ai le amiotonu. O le aoga lena o matou nei ua filifili e itumalo. A o le matou itumalo, o le mea moni lava lena tou te silafia, e oo lava i le matou aiga, e lagu mumu faasoloatoa. E le teitei tu le tagata e le tu atu. E tatalo atu ma le agaga faaaloalo, se i seu silasila ane, faaaoga sui faipule o lupe ua faia mai le fuifui, a ua tagaloa tusi ai o latou itumalo. Se tatou amatamea ia i se faiga lelei aua le agai i luma. Tatou savavali faatasi. E le aoga ona tatou pepese ma alalaga i le suafa mamalu o le Atua, ia ae ese mea e ui ai o tatou patua. E umi le tatou saofaiga pe a finagalo i ai le Atua. A o le tatalo lena i lau tofa Lufilufi. Ia, seu silasila foi i ni taiala, taiala lelei e mafai ai ona lufilufi limalelei ia lenei poloketi. Ia lautogia uma, e le gata i tagata o lo o nonofo i o, a o nai tagata o lo o saili manuia mai i inei, ia faapena foi ona afea latou i lea manuia. Ae faafetai tele lo tatou Malo, faafetai le tofa ua ae, aua o outou lava nei e ana le poloketi, a o lea foi ua toe faaauau. Ou te tautino atu ma lou faamaoni, pau lava lea o le mea sao lea ou te vaai ai nei. Masalo e leai lava se isi o tatou e le o molimauina. Na ala ai ona sipa, o le tatou le lagolago i ai. A o lou itumalo, ua manuia ai tagata o lou itumalo, aemaise matou i Savaii. Ioe, alofa mai. Aua o le mea moni lava, mamalu o le Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lena tou te silafia o le itulagi lea matou te i ai e goto ai le la. A matou le fiafia lea ua matou taofia le la e le toe ao Samoa. Ioe. O le ala lea e fiu Fagaloa e toe faatali le la, ua leai se la. Ia, ae ui i lea, ia, o le tatalo, faamanuia tele le Atua i le Afioga i le Palemia, ia, afioga i le lua vaa seelua Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ia faafuluina e le Atua, faafulu segaula le malietoa, le tofa ma le uta, tapena ai lo outou sa, ia aua se manuia o Samoa. Faamanuia le Atua i le Itu Agai, le Afioga i le Tama ia Tuilaepa. Ia, e taulili'a lava le faalogo atu i le tou femisaai i lenei taeao, na o matou nei e fou mai. Ia ae atonu foi e aoga matou, matou lea o le a vauvau misa. A o au ou te le fiafia i le misa, leaga o au e lelei ou lima. O le mea lena ou te le fiafia ai i le misa. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le Sui Fofoga Fetalai. Faamanuia le Atua i Matagaluega uma o le Malo, Taitaiulu. Faamanuia foi le Atua i le Afioga i le Faamasino Sili, vasega o Faamasino, ia a lau Afioga foi i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le mamalu o le Faamasinoga mamalu. Faamalulu atu, talitonu ua alu alu lava ua misi outou ae leai e le galo. E le mafai ona galo Afia i si ona vao. Faamanuia tele le Atua. Faamanuia le Atua i le Fonousu a Samoa. Ia o se leo lena o Vaisigano Nu.2, ia ola lou faatauvaa. Faafetai. Saunoaga matagofie Vaisigano 2, ou te faamalo atu i lou tapena faafefine toaga ma lau tagati'a i le Maota Fono o Samoa ua logo faavaatutui ai le Palemene ina ua e suefuefue le tai o Atoa, ma ua e faaeva foi pasina faaeva pausi i lau faatamasoaliiga. Faamalo le sauni, faamanuia atu le Atua. Pau lava si vaega o le saunoaga e faamalulu atu ai i le sui usufono, leai e le i pisa le tatou Palemene, o uiga lava lea o mea o vaega o le Palemene nei, ia e faapena lava ona fefaliai taofi. Ae faafetai mo le lauga matagofie ma le tootoo o lenei vaega o le tatou Fono. O lo o tatala pea le avanoa mo nisi o sui usufono. Manatu e le o toe tele ni a tatou sui usufono, ae faapea foi sui o le Komiti o lo o totoe. O lo o tatala atu pea le avanoa i nisi sui usufono e fia saunoa e tusa ai o le Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu ua tutulai mai le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, le matua o le Usoalii. Ia, saunoa ia lau Afioga ua avanoa le Maota. E manatu o lou taimi tonu lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafetai mo lenei avanoa faaauro toina mai mo lenei usugafono, ia se i molimoli se leo o si ou itumalo e tusa ma le Tala Faatatau Autu o le Tupe lea ua faataoto nei i le Laulau-a-Fono. Ae o le a ee pea ia sina ale manuula i lona fata, aua e faigata paia sauoo o le aso. Ua lalafo foi foe o le savili ina ua taoto le sologapeau. Ae ou te le i fouasa la le taaseuga o le teugatifa nai salifaavale, o le a se i muamua ona momoli le i'a lautua i le ufimua ma ou mua'i lalagi le tai fausa, leaga e faigata paia apoapogata lea ua faalepa. Ou te faatulou atu i le afio i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Ui lava e le o nofoia le nofoa o le Afioga i le Palemia ona o sailiga matagi i lona soifua maloloina, ae ua atoa aana i lo lua sa seelua i Afioga i Sui Palemia. Afifio Atisa o le Kapeneta, Afioga i Minisita, ia ae faapea foi le saofaiga i Sui Minisita. Ua mamalu foi i le la talagaatoa i le afio o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Afio le Afioga i le Sui Taitai aemaise foi le Afioga i le Sao Faapito ma sui usufono mamalu uma o lenei Palemene. O lea ua atoa ma utu i maota paia ma mamalu o sa ma faiga i le afua mai i le malae na faufau ai le vaa o le malaga i le vasa ma le ala, seia paia le papa na laveaina ai le feagaiga o aiga. Siitia ia i paga o tupu mavae ma mauga le maualuga o sa ma faiga o tia na faufau e aiga, o le malae o le faautugatagi a Samoa. Aua e malae tauave Tiafau na utu ai loifofoga o le atunuu mo sona Malo Tutoatasi. Tulouna Lepea ma Vaitagutu o le malaefono e afio ai Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, afio Faumuina o le Tupufia, ae tainane tootoo fetalai e fa, Faleata ma ona gafa ma le saofaiga. Tulouna le afio o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa e tasi o Samoa. Tulouna le afio i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa ma lau Masiofo. Tulouna le afio o Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. Tulouna le afio i lau Afioga i le Faamasino Sili, afio le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le paia i le itutino o le Faamasinoga. Ou te faatulou foi i le tapuaiga o faaao o Ekalesia Kerisiano uma i Samoa o faasisina faauuina o le talalelei i fatafaitaulaga e fia o lo o faafalelemalu ma faanonomanu aua le alofaiva o taitai totofi o Samoa, o lupe lava na faia mai le fuifui o itumalo e 51 mo ona upufai, aua se manuia mo ona tagatanuu uma. E le faagaloina foi le tapuaiga i le la ituvai, nai o tatou uso i Sasae, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana, afio lau Afioga i le Peresetene o le Maota o le Senate, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota o Sui, Faatui o le Motu, Tootoo o le Faleula ma upu ia te oe le Manuatele. E faafeiloai atu lau Afioga i le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono ma le Ofisa mamalu. E faapea foi le afifio o Ofisa Sili o Pulega ma Pule Sili o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo o Samoa. Lea ua ifo i fogatia le tuamafa filimalae sa vaoeseese aua le tapuaiga mamana i faiva ma tiute o sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. Tulou, tulou, tulouna lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, momoli lava le faafetai i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo ona ua afea lenei itumalo i lau faasoa. Ia ua tumatie ai foi lenei itumalo o Aana Alofi Nu.4, aua mo le taimi muamua i lona talafaasolopito ua tofia ai se tamaitai i le nofoa o le Sui Fofoga Fetalai, ia aemaise e laitiiti ai lava i le saofaiga o tamaitai o le Palemene 18 o Samoa. Faafetai mo le faaeaea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se laolao lelei lenei se i ou afe ane i si ou itumalo, lou itumalo pele Aana 4. E lagona pea lava lou faatauvaa ona o oe, i le susu o faasisina o le talalelei mai nai o outou faletua o lo o asamo atu i le Atua i aso uma ma tauasu le vai o le ola aua o oe Aana 4 ma sou manuia. Faamalo atu ma faafetai tele ona o a outou tatalo, e le gata a o tapena Samoa e tau faaae i le tai i le taimi o le faiga filifiliga ua tuanai atu nei, ae o lenei foi taimi a o tau sii le sa o Samoa mo ana galuega tau amatamata. O le mana o a outou tatalo e momoli mai e ao ae tuutuu mai e savili. nai o'u nuu pele Fasitootai ma Vailuutai, i le afio o le paia o le Aiga Taulagi Malae na lua, afio le Maopu o le Tuiaana ia Tuigamala o le ua na faalanu maaveave. Alaalatai oe le alii o Alaalatai oe le Falefitu, o oe o le alii o aiga i lo lua usoga o Tutuila ma Ape na e ta'i i Alataua. Ona ou oo mai lea i si ou nuu aulelei o Faleatiu, afio le Telemaana o le Tamaalelagi, afio Feiloivao o le Maopu o le Tuiaana, alaalatai le alii o le Faleaana ia Talimatasi ma le mamalu i le Faleaana. E faapea foi si ou nuu pele ia Satapuala, afifio le paia i le aiga Satuala o le aiga Faalagilagi, afio le afioga i le Saoalii, le afioga ia Tolepaialii, alaalatai lau fetalaiga i le Laau na fausia lau tofa Vaili ma le mamalu o le Faleaana. Ae le faagaloina Afia i si ona vao i le paia o le aiga o Valoaga i le afio o Tapaau ma Aiga, ia ma si ou nuu paia o Etena Fou. O paia ia ma mamalu o si ou itumalo o Aana Sagaeseese, faamalo le tauatai, faamalo le pale. Ae le mafai ona faagaloina le mafutaga a tinā i afioaga taitasi, saofaiga a faletua ma tausi, le aualuma o tausala o lo ta itumalo, aemaise le malosi o le nuu i aumaga o alii ma tamaitai. O lo outou lagolagoina o lou nei faatauvaa ua faamautinoa ai le taua o le sao o tamaitai i upufai o Malo mo le Palemene mamalu o Samoa. E i ai se upu poto mai se tamaitai e suafa ia Maya Angelou e faapea, "Each time a woman stands for herself, she stands for all the women." So o se taimi lava e tula'i ai se tamaitai mo ia lava, e tula'i mo tamaitai uma. Faafetai le faaeaea. O le mea moni, e le mama ia te au lau faaaloalo lea, lea ua ou seei ai i le nofoa o le ta itumalo. O la outou puletō lea ua toto tetele ma ua ou talia faatua o eleele. Ua malie le fagaifoa, ua malie le fagailaū, ua malie le faatolotologatama, ua malie le papaigalagala. Moomooga o le loto, ia umi le ola ae faatino le tautua mo oe. O lau tatalo faifaipea, ia manū faaifo mai lagi oa mo ou laueleele aemaise tamaoaiga o lou gataifale ina ia tofutofuola ai le itumalo mo ni manuia ua saunia. Lou itumalo pele, o lou nofoa lea ma le tofiga ua tu mai, fai lea mo lau tapuaiga. Ia, Aana 4, tuu maia laia o a'u se i ou tāina lau ti'a sa e suluina aua se ai mo le tapuaiga. Tama fanau uma a Aana Numera 4, Samoa nei ma atunuu e mamao o lo o faafogafoga tapuai mai, alo ia i lau tapuaiga. Ae o le a se i molimoli so ta sao e tusa ma le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 lea ua lipoi nei i le Maota o Samoa. Manuia lau tapuaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli lava le agaga faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe ma le Matagaluega o Tupe, Pule Sili ma le aufaigaluega ona o lenei Tala Faatatau Autu 2025/2026 ua tapenaina lelei. Faamalo tapena, faafetai le tofa saili. E matua lagolagoina ai e lenei itumalo le Lipoti lea, aemaise se faamoemoega na tapenaina ai o se feagaiga i le va o le Malo ma ona tagata ma le va o matua o le aso ma fanau o le lumanai. Faafetai foi i le Taitaifono o le Komiti o Tupe ma lou auvaa ona o se Lipoti manino sa outou lauliliuina i totonu o le 14 aso. Malo le tauatai, malo le tuuto o outou taimi ma outou taleni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te le toe tau paopaoina faatupe o taulafoga, le taatiaga manino lea ua maea folasia e le Afioga i le Minisita o Tupe ma ua tofu saunoa ma fetalai ai le tele o sui usufono mamalu ua maea atu. Lagona le agaga o le talisapaia i le faatulagaina lelei o le Tala Autu o le Tupe ona ua tai oooo lava lau faasoa i itutino uma o le Malo ma ona tagata. iloilo atu ma le totoa i lau faasoa, talofa, ua leai lava se isi o galo, ua sopolia tagata uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le tagisa lenei itumalo, ae i ai nai vaega iti e fia oo i ai se leo, ae o le aotelega ua faamalieina le loto. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele i lau Afioga i le Minisita mo le faasoa i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ua lagonaina le tele o talosaga e tusa ma falemai i itumalo eseese, ae faapena foi se talosaga e tuutuu atu i ou autafa lau Afioga i le Minisita, ona mo le silafia i lenei vaitau, e le o toe faaaogaina le falemai lea sa i Leulumoega. O le taimi nei ua agai atu lou itumalo ma nisi itumalo taulalata i le faaaogaina o le falemai lea i Faleolo. Peitai, e le o matua maua uma ai tautuaga manaomia. E manaomia le toe faatotoga ona o le taulaiga mo le falemai lea pe afai e tafa le finagalo o lau Afioga i le Minisita, e matuai latalata lava ma tali ai manaoga o Salafai. Lea na ou maua atu foi i le sui usufono na mavae atu, o latou popolega na, e fetaui lelei lava la Faleolo ia ma i ina i le taimi e taunuu mai ai se gasegase mai Salafai. Aemaise foi e feagai tonu lava ma le malae vaalele faaitumalo o le tatou atunuu i Faleolo. O a lava ni mea e tutupu faafuasei, falemai lea o le a mafai ona faasaoina ai se soifua. Ia tau lava ina tuu atu i ina i ou autafa. Ae le gata foi, e tuai ia o le ambulance, ae a faapea o le a se finagalo, taatia atu i ina, manaia mea na o helicopter foi ia medical, aua o la e i ai malae vaalele e faaee mai ai, ae ia laveaiina se soifua o nai o tatou tagata. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou oo mai lea i le Matagaluega o Aoga, lau Afioga i le Laau na Fausia. Ia, o tatou aseta lava ia o lea e teu faavaitaimi, investments o tatou alo ma fanau, aua o le tatou lumanai lea. O le a se taimi ia faaoo atu se talosaga i nai vaega o la e moomia mo si ou itumalo, aemaise lava i mea tau faleaoga. Mo le silafia e lau Afioga i le Minisita, o le faleaoga o si ou nuu o Faleatiu, ia na aafia i le malaia. O le taimi nei, ia o lea lava e tagi i lima nai matua ma le afioaga i le toe tau faufauina, ae manatua ifo ita i lau faasoa. Ona ou oo mai lea i le Minisita o Galuega Tetele. Ia, ua maua foi lava i le faalogo o le tele lava lea o mea o lo o tatalo ai nai sui usufono, o mea tau taligalu. O i ua iloa ai le suiga maaleale o le tau. I lou nuu lea o Magia, sa i ai le auala na ui mai e oso mai totonu o Faleatiu. O le taimi nei ua leai, ua aiai uma e le sami. E faapena foi i le faleaoga o si ou nuu i Fasitooutai, o lo o tausaili se mea e ave i ai ua sao ai le sami. Ia, tuu atu lava i autafa e silasila ifo i ai, aemaise o le vai e i ai le pitonuu lea o Tuvao i gauta o Satapuala, ia ua leva tele ona i ai le manaomiaga o se vai mama. Na oo i ai lau asiasiga ma ou iloa ai, ia, e manaomia le vai. Tuu atu i ou autafa lau Afioga i le Minisita, ia ona faaopoopo ai lea ma nai auala galue, ae fua lava i lou taimi ma lau galue. Ia, le Minisita o Eleele ma Fuafanua, faafetai lava ua ou fiafia ua ou vaai atu ua e tulai mai, ou te iloa o le a vave ona tali ai ou manaoga. Se taimi ou te oo atu e i ai le talosaga a si ou nuu o Satapuala, ia, e le na ma le laina, e le tasi se taimi ua talanoaina ai Satapuala i ona eleele. Ae avea ia lenei Paeaiga, ia o le a se i o ta talatalanoa ma se i aumaia se fesoasoaniga, ia aemaise o lou itumalo atoa. Ia, ona ou oo mai lea e faamuliga mai i le Minisita lea o Taaloga ma Alagaoa o Fiafia o Tagata, lau Susuga i le Fesoasoani Toeaina, Tiakono Toeaina. Lea na maua lava e i ai le vaega o le seleni e tuu atu mo le atinaeina ai lea o mea tau taaloga i totonu o lou itumalo. Mo le silafia e le tatou Palemene mamalu, o eleele o Aana 4 na tutupu mai ai nisi o avefua sa Sa faalauiloa ai foi Samoa i atunuu i fafo i fagatama e le gata i le lakapi, ia ae o le faalagamaea lea o le fusuaga. E le na ma le laina o lo o ma galulue nei ma le afioga ia Faumuina David Tua mo se poloketi ina ia faufau ai se tulaga faapea. So o lea ua ou faalogoina i nisi talosaga ae le o i ai ni coach. A o au, o lea ou te manao i se fale ua i ai ou coaches ua amata ona tapena, ona o nisi o tamaiti, ia silafia lava e le tatou Palemene nei, e vaivai i totonu o potu aoga. Ae pei o le taleni, ia o i la lea e amata ona atinae mai ai aua foi se manuia o nai alo ma fanau o si ou itumalo. Ia, tuu atu lava i autafa o lau Afioga i le Minisita, a tau ane lava i ai lau silasila, viia le Alii. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le mafai ona ou aluloa ae fia momoli lava sau faafetai i le Afioga i le Minisita talu ai Honourable Toeolesulusulu Schuster, o se tamalii sa seei mai i le nofoa o lenei itumalo i le Paeaiga 17. Ia, faamalo atu le faatamalii a o tatou alofaiva i le faiga filifiliga a le atunuu. Faafetai atu mo au galuega lelei sa e tausia ai le nofoa o lo ta itumalo, o lo o sisila le lagi ma e manatua pea. Aumaia laia o lou faatuatuaga i lou tuafafine e faaauauina le tautuaina o la ta itumalo mo lenei 5 tausaga. Ia togo se moemoe fou mo lau afioga. Ae ou te le faagaloina foi lou fia faafetai i nai ou tuagane vaeane suafa sa matou tausinio i lenei faiga filifiliga, lau Tofa Tagoiaega Maotua, lau Tofa Sevealii Taulalo Valuniu ma lau Tofa i le Matua Lasei Sione. Faafetai le taalo faatausala, faamalo le faauta. O au nei o oe a taeao. Ua sao lava la outou filifiliga sa ou augani atu ai, omai e momoli la outou feagaiga i le Maota Fono o Samoa, ia ona omai lea e uli atu i i i le tatou, ia ma lagolago le tatou faamoemoe, toe togo malama mo se aso fou mo outou. Ia, sou pauoloe ma sou gafa ou te malu ai, le paia i le Aiga Sa Malietoa ma le alaalafaga o Usoalii, alaalatai Mago ma Luasiufanua, faafetai i lo outou alofa moni i so outou tama taumanava ua faaeleelea ona o le tautuaina o se faatauvaa. Faafetai tele mo lau tapuaiga, agalelei atu le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o ituaso lava faapenei, moomoo ai lava le loto, ta toe fia vaai atu i nai matua ua pasi atu i le isi itu o le veli, se i tau faainu i faamanuiaga sa latou fafano mai a o soifua mai, a o faia pea le tautua punouai e aunoa ma le faatalitali i se taui. Nai ou uso ma tuagane sa lalago mai le amataga o lenei savaliga, o le igoa o le toga a le taulagi o le Si'imatuu. Ioe, na sii ma tuu, sii ma tuu lenei faamoemoe ona o le soua ma le galuā. Peitai, ua māmā avegasii i lo outou taupati mai. Ui lava i le faigata o ala na uia i le ea ma le vasa, ae sa outou tilitili alo mai ina ia tau manuia lenei faamoemoe. Toe faatutumu e le Atua a outou ato. Nai ou tauaiga ua pele ma mamae i mafutaga i faiga pisinisi, faafetai le lagolago mai i so o se auala, e le o auaoa le lagi. Tama fanau e o si ou itumalo i so o se tafa o lenei lalolagi, faafetai mo lo outou faaeaea. Faafetai mo talosaga ma tapuaiga i tina ma tama matutua, sa ou lagonaina le mafanafana o a outou talotaloga. E le faigofie ia te au lau tapuai aitaumalele ona o lou lotonuu, ae sili lo outou amanaiaina o lou nei faatauvaa. Faamanuia atu le Atua. Ae ou te le i nofo i lalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia faafetai faapitoa i si ou toalua ma si au fanau. O lenei ala faigata sa tatou uia, ua taunuu i lona lafulemu ona o le mamanu sa e tapenaina. Sa e foeina lo ta sa i lau faatofalaiga toafilemu, aemaise taimi o le soua ma le galuā o le savaliga. Ou te faafetai i le Atua ona o oe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamuli ma le ai se faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Failautusi o le Fono Aoao ma le Ofisa mamalu, ona o tapenaga lelei a o alofaiva le Palemene mo lana Fonousu. Faamanuia le Atua i lau Afioga ma le Ofisa ona o auaunaga lelei tapena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a seu i fanua se faatautaiga a Aana Numera 4, a o se gagana ua le tautamalii i se faafofoga mai, a o le a foi sa outou silasila mai, finagalo malie faamagalo ita. Ae ui lava ina poto le tautai, ae pisi lava le sami. Agalelei le Atua i lau Afioga ia faatoaina lou finagalo aua le tausiaina o le Nofoa o le Palemene o Samoa. Agalelei foi le Atua i le taputapuai mai o Lana Afioga i le Palemia i na atunuu ona o sailiga matagi i lona soifua maloloina. Faaiu atu sa matou upu, e matua lagolagoina e lenei itumalo le Tala Faatatau Autu o le Tupe o lo o ua talanoaina nei ma ona tulaga uma. Manuia sui usufono mamalu uma o le Fonousu a Samoa i le aso, ae ou ola i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. Faamalo i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. E manatu le Nofoa ua tofu i puna ae aa i anaua le saunoaga ma ua faaifo foi i tuamafa filimalae. Faamalo le taupati, faatumu atu le utu ma lou valaauina aua lo ta tausia o le Nofoa o le atunuu o lo o ou seei atu ai. Faamanuia atu le Atua. Na o se tuualalo a le Fofoga Fetalai e tusa ai o le saunoaga matagofie ma le saafi a le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ona o tatou faamaumauga. O le tofiga lenei o le Sui Fofoga Fetalai, ia sa seei ai se tasi o sui usufono o sui faipule tamaitai o le itumalo lava o Aana o Leaupepe Taulapapa Faimaala. E ui o lea, ia lea foi ua seei mai lau afioga, ia o le isi foi Aana Alofi. Malo faafetai. O lo o tatala pea le avanoa i nisi o sui usufono e fia saunoa aua le Tala Faatatau o le Tupe. Tuu atu le avanoa o le Maota. E le o toe tele ni a tatou sui o totoe, ia e faatasi ai foi ma sui o le Komiti. Ae o lo o maua lava le avanoa i nisi o sui usufono e saunoa faataupou ai i saunoaga faataupou, ia aemaise foi o le tatou Tala o le Tupe o le anoliu lea o le tatou faatinoina o tatou tiute ma faiva o le tatou valaauina. Ia, ua matau atu pei ua faatutugata le Maota i le taimi lenei, ae o lo o tatala atu pea le tatou avanoa e tusa o le lafo lea na faatu i le aso ananafi ona o le tatou galuega foi. Ia, o lea ua matau atu o lea ua tutulai mai se tasi o sui matua o le Maota ma ua leva foi i le Maota. Ia Faleata 3, ia o lou taimi lenei, saunoa ia lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faapopo ni aso ua, a o se folau e le tuua. Paia ma mamalu o le aso ma le taeao lenei, e taofi o lea ua maea sama lalago, tootoo ma mua i malae. Ua uma foi ona mamanu e lau Afioga le Fofoga o le Fono le ufimua aua lo tatou va tapuia ma lo tatou Matai Sili i le lagi. E tau lava ina ou faatulou i le Maota o Samoa, o le Maota e pou i au tu ma au agaifanua ma lou aganuu. E ato i le vafealoaloai ma le avafatafata ma le faaaloalo, e faavae papa i le Atua Soifua o Samoa. Faatulou lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo i lou valaauina, e le faigofie le galuega. Ae ou te talitonu, o lea e faaauau lou valaauina mai talu ai, ae masani. Faatulou ma faatalofa i lau Afioga i le Sui Palemia, le mamalu o le Kapeneta. Faatalofa i Minisita Lagolago. Faatalofa i lau Afioga i le Taitai o lenei Itu aemaise lau Afioga i le Sui Taitai. Faatalofa i lau Afioga i le Sao na Faapito, ia, sui usufono mamalu uma o le Palemene, faamalo. Faamalo le finau, faamalo le onosai. O lenei ua tatou valaauina uma i tatou aua le Paeaiga 18 o le Palemene o Samoa. Ia, faamalo. Faapitoa le faatalofa ma le faamalo i le Afioga i le Palemia, ia, i lana sailiga togafiti, sailigamalosi. Ia, tatalo pea ia toe faafoi lou malosi atoatoa mai le Atua. E i ai lava le taua sootaga, o ia o taua le ta tausaga mai le 2006. O lea lava ta te galulue, ia tatalo ia e toe foi mai aua lou valaauina. Ae talitonu lau Afioga i le Fofoga o le Fono, o se taimi ou afe i lou itumalo. Ia ae faatalofa foi i le tapuaiga a Samoa, aemaise le Afioga i Le Ao Mamalu ma le Masiofo, ia, le tapuaiga a le Fono a Sui Tofia, ae a le Faamasino Sili ma le vasega o le Faamasinoga lau Afioga i le Peresetene, aemaise foi le aufaitatalo a outou faletua, nonomanu aua Samoa ma lana Palemene. A o le auga o lenei feiloaiga ma lenei fonotaga, se i tatou talanoa ma pasi le Tala o le Tupe ua faatali le atunuu i galuega e fia faatino ma faaauau. O upu e fai i tafegavai i inei i Faleata, fai mai o vai e afua mai Lanitoa, e faamalu ai Laloanea ma Laloataata, ae faamasuasua ai le vai Fualusou. O se faaupuga ua matua talafeagai lelei ma le tatou Tala o le Tupe lenei. Aua afai e folafola ma lelei tapena, e tatau ona feinu uma ma inu malie le atunuu atoa i ona tagata uma. O le 2021 ina ua sui le faigamalo i le Tala o le Tupe i le tausaga lea, lea e afifio mai nisi o sui o le matou Komiti toe. I le fonotaga muamua a le Komiti o Tupe, e i ai uma le Ofisa o Tupe ma le Ofisa o Suetusi Sili ma pulea tagata faigaluega galuega a le Malo. Sa fai ai lau fesili i le Ofisa o Tupe. Ou te fia fesili atu, o le a se tulaga o i ai tulaga o tupe a le atunuu lenei, aua o lea ua sui le faigamalo. Financial position a Samoa. Sa tali mai le Matagaluega o Tupe, o lo o lelei atoatoa, lelei atoatoa. Sa ou fia fesili foi la i le fesili lena i le aso, Komiti o Tupe aua o lea ua sui le faigamalo. Peitai ane, ia o lea ua maua, ia o le Tala o le Tupe Faaauau ma nai vaega laiti mai le taimi foi o le Sao Faapito ma nisi o lena vaega, ia lea ua tatou faaauauina. Ia, o le a le afaina lea itu. Ae i le mea lava tau o le Tala o le Tupe, e tolu ona vaega tetele lava ia e aumai. E masani lava la i le taimi faatoa ou sau i le Palemene, na o le Tala o le Tupe ou te faitau ai ma le lauga a le Minisita o Tupe. Ae i ai le tusi taua lena e tolu ai tusi, lea e faaigoa o Faamatalaga o Fuafuaga mo Tupe a le Malo, lea e faapapalagi o le Fiscal Strategy. O i ina tonu lava e i ai le aano o le Tala o le Tupe. O le ala la lea sa ou vaai muamua i le tusi lea, pe i ai ni suiga, e i ai ni faiga faavae ua sui mai ma le taimi na faafoe mai ai e nisi o faigamalo, le HRPP ma nisi, le tele o faigamalo mai le tuanai. Ae faafetai o lea ou te matauina faiga faavae lava ia na sau ai lea e mulimulitai ai lava. Ma i lou talitonuga, a sosolo ai lava le faavae lea, e leai se afaina. Aisea? Lea ua 20 ou tausaga i le Palemene, e leai lava se tausaga mai na tausaga sa faapea ai ua faaletonu le tatou Malo i mea tau tupe. O le tatou Tala o le Tupe, o lo o sau ai le faaupuga matagofie faapea e ono ni aitalafu tetele na totogi i totonu o le vaitau lea 2001 seia oo mai i le 2025. O nei lava mea o aitalafu sa ou faalogologo pea i le tele foi o saunoaga ma faitioga, upu e fai i aitalafu. Ae mo le silafia, ina ua tutoatasi Samoa i le 1962 mai ia Niu Sila, o Niu Sila foi ia o se atunuu vaivai, e le o se atunuu malosi i lea vaitau. Tutoatasi Samoa, leai ma se mea e tasi, leai ma se mea e tasi. Tasi lava le mea lelei na faia e Niu Sila e le galo, faatuina le Kolisi o Samoa. Ia ma nisi foi o auaunaga. I le latou talitonuga, faaaooga tamafanau a Samoa e tautuaina le atunuu. A o mea la ia e tau o le infrastructure, le faagaoioiga o le atunuu atoa, sa taatia mai lava i o tatou tuaa ma i tatou na faaauauina le Malo lenei. Ou te sau i le Palemene i le 2025/2026, na o le $300 ma ona tupu miliona le tupe maua a le Malo lenei, tupe masani, 2006. Na o le $300 ma ona tupu miliona le tupe a le atunuu lenei na maua. Na sau ai lava, oo mai le 2010 ua siisii i luga. Faatoa oo mai nei i le 2011, 12 ua oo i le $500 miliona. Oo mai le 2020, 2021 ua $800 miliona. Ua faatupulaia aitalafu i lana tupe maua. O aitalafu, a e talanoa loa i aitalafu, e lua ituaiga aitalafu. O le aitalafu o le mea e tau o le consumption, aumai e faaaoga e faatau ai meaai, faatau ai mea faapena, totogi ai tagata faigaluega, ma le aitalafu e fai ai le atinae, development. O le taimi e aitalafu ai Samoa e faaaoga i mea ia, consumption, ona popole loa lea o le tagata, ona iloa loa lea ua tele le faaletonu. Ae afai o aitalafu ia na fai mai taimi lea mo le atinaeina o le atunuu, e leai la se mea tatou te popole ai, aua e leai se mea e tua i ai. Lea la, a lea ua tatou vaai ua fua mai. Aisea? E le mafai, le mafai mai le fia sefulu o tausaga lenei o i ai se tasi se masina a o se tausaga faapea ua le totogia aitalafu a le atunuu lenei. Leai se lipoti faapena o i ai. Totogi mai lava i tausaga uma e oo mai le aso. Lea la ua omai ua maea nisi o aitalafu tetele sa togitogi mai lea vaitau. O le aitalafu mulimuli a le atunuu lenei, 2016, 15, 16, lea sa fai ai le fuel tank i o i Sogi ma le upgrade ina o le malae vaalele. Lau Afioga i le Lona uiga, mai lava i le 2016 e le E toe faia se aitalafu a le atunuu lenei. Faamalulu atu i le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea. Tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le sui usufono mamalu. Pau lava lea ina ne i… o lo o malie lava i le faalogo, so matou faalogo a o le faafofoga a le Palemene, a o si mea e fia faasao laitiiti lau Afioga. O lea sa amata le saunoaga i tulaga o faiga faavae o le Tala o le Tupe ia po o le fiscal strategy lea e i ai. Ia, o le tulaga lea ua i ai le suiga, e taunuu mai le faigamalo ua latalata i le 50% ia le aitalafu mai tatou GDP. O lea ua oo i lalo o le 40% ia i le matau atu. E oo foi i le tulaga o le tatou deficit sa i luga atu o le 4%, latalata ua oo mai lalo o le 3.5. O le tulaga lea. Ia e eseese foi le talitonuga o faigamalo i nei mea o aitalafu. Ia ae pei o le agaga lena e na ona tulaga, ia e eseese lava talitonuga. E i ai foi le talitonuga o isi faipisinisi, a e aitalafu, ia pei e faapena. Ioe, e tilotilo i le e le gata i gafatia totogi, ae lelei mo le lumanai. E pei e faapena, ae taatia mai le faiga faavae i tulaga o aitalafu, aua o le mea moni lava lau Afioga i le pale mai le faigamalo, se taimi saunoa i ai le Afioga i le Minisita o Tupe, ia feoloolo nai tausaga e le i toe totogia aitalafu. E i ai nai tausaga i luma atu, ou te le o iloa po o pe fia, e le i totogia aitalafu. Ia pei e faapena ma le agaga faaaloalo. Ia, o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Ia o lea foi ua saunoa atu le Minisita e tusa foi o vaega na oo i ai lau saunoaga. Ia, faaauau mai le saunoaga. Lau Afioga, muamua, ou te manao e aumai tausaga ia e le i totogia. E i ai tausaga e le i totogia ona o le Koviti. E le o se manaoga o Samoa, o le manaoga o le World Bank ma i latou na aumai aitalafu e le na o tatou. Ae le i manao Samoa e misi se totogiina o se aitalafu. Faamautu mai. O le mea lea o le 50% faiga Lau faavae, Afioga pe na o le o le mea na fai e le HRPP ma i Ia, latou. faamalie atu i le sui usufono mo Faleata 3 se i toe tulai mai le Ia Afioga i le pei Sui Palemia o le se i uiga tali le Malo. lena, o le saunoaga a le sui usufono i lenei Maota, sa lelei, sa lelei totogi mea uma. E pei na ona faapena atu ina ne i faafogafoga le atunuu faapea mai, o la e sa lelei lava. Leai na i ai nai faaletonu sa matou taumafai foi, ia ae sa manaia lava. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea tatou te talanoa i mataupu e le malamalama ai le Sui Palemia ma le Minisita o Tupe. E lelei pe ana tapa se fautuaga mai outou officials ona outou malamalama ai lea i mea ia e fai atu ai. Ia, o lea ua maua atu e le Nofoa lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lea foi ua maua atu o lo o e faauilavea agai i le faauilavea a le Malo, ae te le o faauilavea agai i le sui usufono o lea e saunoa. O le mea lea, ia onosai mai o lea se i taumafai atu le tali a le Malo, o lea foi ua maua atu lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. E pau lava lea, ioe, o lea lava e mo faiga faavae le tusia sa tatou omai ai, a 100 faauilavea, e 101 tali a le Malo. Pe matou te le malamalama, matou te faatuatua i le Atua. O le malamalama sili lena. Ioe. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Na Fofoga ou toe Fetalai. tali atu lava, o lea e i totonu i i mea ia. Ia. O le o le a foi nei, o le vaega na oo i ai le saunoaga a Faleata 3, ia o lea sa maua atu lou finagalo sa lelei ma ma i ai faiga faavae. Foliga mai la o lea e maua atu e le Nofoa lau saunoaga, o lea lava e sosolo atu foi lea vaega pe afai o lo o lelei faiga faavae ma vaega na. E pei o le vaega lena o lea e saunoa atu ai le Afioga i le Sui Palemia e talifuaitau ai i lou finagalo na faaalia. Ae ui o lea, o le a maua le atoaga pe a tali le Malo, ae faaauau mai le saunoaga a Lau lau Afioga i Afioga. le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa? Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Malie le finagalo o le sui usufono mo le faasaoina o lou avanoa. Ia, faafetai mo le avanoa. E lagona lava le faanoanoa i lafoga fai mai e le malamalama. Ae mo le silafia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ua ou tulai mai i le 2021, tofia foi au i le Minisita o Tupe, sa ou tapa le alu agai tua o aitalafu ma lona totogiina. Mo le silafia e le tatou Maota, amata mai aitalafu i le 1999, faatoa mafai ona totogi aitalafu tausaga 2016. O lo o i ai faamaumauga. Atonu o i ina e ao ona faamalamalama atu ona o lea e saunoa ai le sui usufono e pei ona tulai mai. Ae lagona le faanoanoa ma taumamaina fai mai e le malamalama le Afioga i le Sui Palemia ma le Minisita o Tupe. O lo o saunoa le Minisita. Ia, a o le matou tiute lena e faamalamalama atu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai saunoa lau Afioga i le O Minisita lea o e Tupe. aumai mea ia i totonu o le tatou paketi. Se i onosai mai lava lau Afioga i Afai e le e ese mea ia e aumai, lona uiga e aumai mea pepelo i totonu o le Palemene. Se i onosai mai lava lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lo o tuu atu le avanoa i le sui usufono leaga o lea ua o lea lava e te faauilavea agai i le faauilavea a le Malo. O le a tauau ina soli ai ma Tulafono Tumau. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mo Faleata e faaauau lau saunoaga. O lea ua tali manino le Afioga i le Minisita o Tupe pe a tatou o la i tua i le vaega lea, ae maua le atoaga pe a faapea e tali le Malo i tulaga uma ia ma le agai i tua o tupe a le Malo. Faafetai. E ala ona ou talanoa i mea ia, o lea e sau i le tatou tala saunoaga a le Minisita o Tupe, aitalafu. Ae manaia la se i Lau oo i le Afioga i taimi le e Fofoga Fetalai, Ia, tuu leai e atu le ao pea avanoa i lau ona Afioga i le Minisita faamanino, o Tupe. ona o lea sa saunoa le Afioga i le sui usufono fai mai e le i misi se tausaga na totogi ai aitalafu. Ae o le ala o lou tulai atu, ina ua ou tulai mai le tofiga Minisita o Tupe, sa fai lau sailiiliga i tua, po o anafea na amata ai aitalafu, ae o anafea foi na amata ai le totogiina o aitalafu. O faamaumauga na lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i malie le Afioga i le sui usufono se i alaala mai o lea o le a avatu le fesoasoani atu le Nofoa. Leaga o lea na e saunoa e leai se vaega na misi ai se totogiina o le aitalafu, seiavagana le taimi lea o le Koviti ma le faamai. A o lea ua e fofoga maua mai oe le sui usufono o Faleata 3, o lea sa fai le sailiiliga a le Minisita, a o le Minisita faatoa oo mai i le 2021 le faigamalo. O lea la ua tali manino le Minisita, ae malie lou finagalo e maua le atoaga pe a tali manino lava le Malo i le tulaga lea, ona o le uiga o saunoaga ma upu na e saunoa ai, o lea e tulituli atu lava e le Minisita o le a aumai faamaoniaga o le vaega lea ona sa alu i tua le sailiga. O lea foi la e vasaga ma lou finagalo lea sa i ai, o lo o agai lava le Malo i faiga faavae i uiga i tupe a le Malo. Ma le agaga faaaloalo, masalo o lea ua faaiu atu ai lea sauniga, ae saunoa ia i se isi vaega o le saunoaga. Faafetai lau Afioga, faafetai tele lava. E le faafoia lau tala leaga e sao lau tala, ae lelei pe a saili mai pea. E le tasi se aitalafu a le Malo, e anoanoai aitalafu, ma e i ai mea e tau o grace period. E i ai tausaga e faamatuu mai e le Faletupe o le Lalolagi, grace period faatoa amata ona totogi lea piliota i lea piliota i lea piliota. O le uiga o le tala na fai atu, e le i misi, e le i default, e leai se lipoti leaga o Samoa i le le totogia o sana aitalafu. Ae ui i lea, ia o le a faame'i i le isi vaega. Aua a tatou tilotilo Lau i le Afioga i le aitalafu, Fofoga ona Fetalai, tilotilo lea i faiga fa i pe maua i se atinae. avanoa. Ia, O lea ua fai mai le SOE, se i malie lava le sui usufono o Faleata 3, se i tuu atu pea le avanoa i lau Afioga i le Minisita o Tupe. A tatou o i fiscal rates, 50% o i ina e tapu ai. Matou oo mai, ia ua oo lava i tumutumuga. O le a le mea na ave i ai le faamuamua? A lea sa ave le faamuamua i le totogiina o aitalafu. Fia la lea ua i ai nei? Mai le 50% agai le 20+%. Ia, o le galuega lena a le faigamalo, na ave le faamuamua. Ma le faaaloalo. Faafetai. O mea ia o rates, fiscal rates ia e tau atu e taatia atu i i, o mea na fai e tatou. Sa 40%, 50%. E i ai le vaitaimi o le 2016, 17, 15 agai i tua, na ova i luga, ova i le 50% aitalafu. Aisea? A moomia loa e le atunuu se mea e tatau ona fai, faatino, fai loa. A o le mea ia, e pei o se tapulaa lea e seki e tatou mo tatou lava. Ae i ai le taimi a moomia, o lea e te silafia, o le atunuu lenei, mai le 20 tausaga lea ua i ai ma tua atu, e feia afa, tsunami, mea faapena. E toe set back ai, e toe faasolomuli ai le tamaoaiga o Samoa i le tele o taimi. O fea e tua i ai? Mea ia. E ui i lea, ona ou oo mai lea i lau Afioga i le mea lea, le isi faafitauli lea e feagai ma tatou i le taimi lenei. Sa ou faapea e aumai le Tala o le Tupe i le address lea, o le tau o le soifuaga. Tau o le soifuaga. O lea ua pepese mai le inflation rate, ua pau i lalo i le 2%, 1.8%. E faafefea ona talitonuina e lou tagata lenei ituaiga maualalo faapenei le inflation ae alu i luga le tau o le soifuaga? E le mafai ona tupu se mea faapea, seiavagana o lea ua tatou agai i le mea e tau o le hyperinflation. O le mea e tau o le hyperinflation, ua alu i luga le tau o le soifuaga, alu ai i luga ma le GDP, ae pau i lalo le value o le tala, le value o le tatou tupe. O le uiga o le faamatalaga, o le pusamoa lea sa faatau i le $50 i le 2021, lea ua 100+ i le 2025. O le value la o lau $100 i le 2021, ua matua le toe tutusa lava i le 2025. O lea ua e alu atu nei ma le $100 lea i le taimi lenei, ua le lava ai le pusamoa. A o le 2021, na e alu atu ma lau $100, maua ai le pusamoa, taga alaisa, falaoamata, agiagi, totoe ai ma lau sui. E faapefea la ona faapaleni mea ia? Ou te manao la i lau Afioga i le Minisita se i faamalamalama mai ia i matou nei e le lava le malamalama, pe faapefea ona tupu lea mea. E faapefea ona tatou pese ua pau le tau o le soifuaga i le inflation rate ae alu i luga le tau, e le na o tatou. O le isi mea aupito sili ona le taliaina e lou sui usufono, o le tau o oloa ma mea ia e maua i totonu o le atunuu, tau o i'a, tau o talo, tau o tamato, kapisi, ua tai fia selau pasene le increase o ia mea. Ua upside down le mea e tau o le inflation. Ua taugofie le mea mai fafo, le tele o, ae taugata le mea e maua i totonu o le atunuu. Oloa i totonu e maua i le atunuu. E faapefea ona fai? A e alu atu e faatau sau fish and chips i le taimi lenei i tai, ae aumai lau fish and chips ua aumai le i'a mai Niu Sila. E fesili lea, e faapefea tatou i'a ia mai le maketi fresh lea tatou te ai ai? Fai mai, malie a e manao la i le i'a lena, e taugata. E faapefea ona fai, e tupu lea mea? But that's a reality o le mea lena o lea ua tupu nei i le taimi lenei, i le taugata ma le le gafatia o le tau o le soifuaga lea ua i ai. O le isi vaega sa ou naunau e oo i ai sau saunoaga, o le isi faafitauli ogaoga lea ua feagai ma le atunuu lenei, o fualaau faasaina, drugs. E tou te fiu, tatou te fiu e atinae ma taumafai le atunuu lenei, a oo mai le mala lea, talofa ia tatou, talofa i tatou fanau. Ua tatau ona fai se fofo, ma ia matua fai se fofo ogaoga e mafai ai ona foia le mea lenei. E tatau ona toe ave se malosiaga i leoleo, faamalosi a latou mea nei. O le Tulafono ma faasalaga, ua matua tele le faaletonu, tele le faaletonu. Leaga le o atu lava loka atu toe vaai atu toe feloai mai tua. E tatau ona set se minimum, tatau ona mandate se faasalaga o mea nei. A tatou vaai i le Malo o Fiti, o lea ua numera 1 nei i le Pasefika i le leaga i le mea lea o le fualaau lea. Toe numera 1 i le Pasefika i le faamai oti lea o le AIDS. Leaga e o faatasi mea ia e lua, e o faatasi mea nei. Lea ua tatou vaai ua sosolo i lalo i tatou fanau aoga. Sa i ai le manatu na faatu atu e lenei itu talu ai, ou te toe lagolagoina ma toe ave i ai sou manatu, ua tatau ona fai ma manaoga. Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu o lo o saunoa. Ua tatou oo tonu mai i le taimi o le tatou malologa mo lenei vaega o le afiafi. Ou te faamalulu atu ai i le saunoaga a le sui usufono mamalu, o le a maua le avanoa pe a tatou toe foi mai i le malologa. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa.